Whiua te matua kore, huakina mai nā tatau o te kura hei pūkenga ako mō nā wānanga mō nā tau. Whaia te mātauranga me te mōhiotanga. Titiro whakaroto mō ngā aronga tapu. Inumia ngā wai tapu o te puna o te mātauranga. Torotoro ki ngā tōpito o te whatumanawa. Piki ake, kake ake ki te toi o ngā rangi, rapu heanga kete o te wānanga. Tangohia ngā hua, ngā taonga hei whāngai i te hinengaro, te wairua, te tinana hoki o te tangata. E rongo, whakairia ki runga, tuturu whakamaua kia tina. Tina! Haumie, hui e. Tāiki e! Tēnei te mihi atu ki a koe te Matatākawa, nāu nei mātou e huri whakateatua i te i te ahiahi nei. Tēnei te mihi atu ki a koe, nāu hoki te huarahi i tarake kia mārakerake ai, ā, kia pai, kia pai te haere o tēnei mahi, nō reira tēnei te mihi atu ki a koe e Wiki. Nei rā ngā mihi. Huri noa ki a tātou, ā, kua ōpeti mai nei i te, i tēnei ahiahi, ka tuku ngā mihi, ā, ki ngā, ki ngā tokotoru, ā, tino tapu kua, kua tae mai ki waenganui i a, i a tātou katoa. Hoi anō tēnei te mihi atu ki a koutou, ā, e te whaea, te hei kōkō, ka pēwhea rā ngā, ngā kupu hei, hei whakamihi atu. Ā, ko koe tērā e, e parāni ngā huarahi, ā, kia, kia, kia noho tonu tō tātou reo ki runga. Nō reira, kei te mihi atu ki a koe, me kī rā te whaea o te Kura Kaupapa Māori, te whaea o te reo Māori. Nei rā te mihi atu ki a koe. Ngāti Porou, kei te mihi, kei te mihi, kei te mihi. Huri au ki ngā, ki ngā iti rearea, ki ōku hoa, ā, ki a kōrua, ki a, ki a Kāi Tahu, nei rā te mihi atu ki a kōrua. Han, kōrua ko Charisma, ā, e whaka, whakatū poro, e whakaporo, tū pororika kia, kia, kia eke rawa atu, ā, te reo o Te Waipounamu, ā, ki ōna taumata. Nō reira, nei rā ngā mihi atu ki a, ngā mihi ki a kōrua, ā, tēnā koutou, tēnā koutou. Huri noa ki a tātou, ā, ngā whare wānanga o te motu. Nei rā te mihi atu ki a koutou katoa, ā, e whakarongo mai nei, nō reira, whakahoia mai ō koutou taringa kia, kia, kia hihiko ai a hinengaro, tēnei te mihi atu ki a koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou. Huri noa tēnā tātou katoa. Ka huri au te, ā, ko te uku karea tēnei, ko tēnei te, te whakarewatanga o, o tēnei mahi a Papahuia. Ko te ipu karea, ko tōna whakatauki kia whaka, kia whakareia te kounga o te reo Māori. Nā reira, kua tae mai ngā tohunga, ngā rere, ngā ringa rehe hei whaka, hei whakareia i taua kounga. Nō reira, nei rā te mihi atu ki a koutou, ki a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tēnei wā ka tukuna atu te rākau kōrero ki a koe te whaea, ā, kei a koe tēnei, tēnei wā. Tēnā koutou. E taku maunga, Hikurangi, tū rangatira mai rā i roto i ngā urupā o te hau marangai. Waratau kōrua ko Haupai. Kei te tiro atu ki a kōrua ka hoki ngā whakaaro ki te hau kāinga. Otirā, ehara tō tātou maunga i te maunga nekeneke, engari he maunga mihi, he maunga kōrero, nā reira Hikurangi, māu rā e tuku mai ngā mihi ki te hunga kua whakaemi nei ki te whakarongo ki wēnei kōrero, māu ngā mihi ki ngā maunga hī o te rohe whānui kia tau pai ai tātou katoa i roto i tēnei kaupapa. Otirā ko tāku kaupapa, ko te titiro ki te āhua o te reo tuhituhi me te wāhi kei a ia, mō te whakatairanga i te reo nei, mō te pupuri i tōna hā, me ngā kōrero i waihotia mai e ngā mātua tīpuna ki a, ki a tātou. Otirā ka noho au, ā, ki te whakaputa i ōku whakaaro. Kia ora mai tātou. Tēnā. Kia ora. E hika mā, e mōhio ana tātou i te, te āhua o tātou tīpuna he hunga kāore i tuhituhi. Ko ā rātou kupu kōrero katoa i herea, i whakamauhia i roto i ngā whare whakairo, i roto i ngā tukutuku o ngā whare tīpuna. Ko tātou anō kei te mōhio i te taenga mai o te Pākehā me te taonga nei o te pukapuka me te tuhituhi ko wai i aro atu, ko te rahinga o ō tātou tīpuna. E ai ki ngā kōrero nui kē atu ngā Māori i mōhio ki te pānui pukapuka, i mōhio ki te tuhituhi i te Pākehā i roto i te tau 1800. Nā he tohu tērā ki a tātou te tere kite o ngā tīpuna ki te mana o te tuhituhi, ki te mana o te pukapuka. Nā reira au i whakaaro ai kua tae mai te wā hei whakatakoto i ōku whakaaro mō ngā mahi kua mahia e te hunga tuhituhi mai i te putanga mai o te kaupapa o te pukapuka ki nāianei. Nā, kāre au mō te hoki atu ki te tuhinga o te Paipera Tapu me ērā pukapuka i tino aro atu ngā pūkenga o te wā ki te whakamāori i wērā kōrero. Me te noho tapu tonu o tērā pukapuka i roto i ngā ringaringa o te rahi o ngā iwi katoa. Engari au ka hoki atu ki tētahi o ngā pukapuka, he ka mahi nui tonu tāku ki te rapu i tēnei pukapuka, The Penguin Book of New Zealand Verse. Koinei tētahi kohinga kōrero mō te iwi o Aotearoa tonu. Nā te Pākehā te kohinga nei, nā Ian Wedde rāua ko Harvey McQueen. Ko taku whakamīharo kē ko tēnei pukapuka i tōna putanga mai i roto i te tau hika mā, he aha nōna, 85, kāore, mua kē atu i tērā. Ko tēnei tokorua Pākehā i tiki atu i ngā waiata a ngā tīpuna me ngā tuhi kōrero o ētahi tonu o tātou, arā, kei konei a Ngoi Pēwhairangi, kei konei a Tuini Ngāwai, Kei konei a Te Poea. Kei konei a. Āe, kei konei a Paraire Tomoana, a wai ake, a wai ake, a wai ake, a Apirana Ngata, kei konei, me kī, te hunga matatau ki te reo nei, he hunga waihanga kupu, he hunga waihanga kōrero, he hunga waiaha, waihanga waiata. Kei konei hoki a Kāterina Te Heikōkō Mataira. Kei konei anō a Peter Sharples. Koutou kāre e mōhio ki tēnei tangata e tū mai nei e te whare paremata i tēnei wā, me tēnei pūkenga ōna ki te tito kōrero. Āe kei te mōhio tātou, kaha ia ki te tito waiata, ki te tito haka. Engari mō te tito rotarota? Kei a au tētahi o ana tohinga. Ka pai pea koutou ki te whakarongo mai? Nā hoki he tuhinga mō tana tuakana i mate. Ko taua tuakana ōna i riro atu i ngā maunga kaha, ngā mangu kaha o te wā, ka mate. Anei tana kōrero. I motu koe e Hōri, tuakana e. Ki te mangu kaha e. Tangi ana māmā, ka riri pāpā, kua ngaro koe, tuakana e. Ka haere atu au ki te mīhini ātea, taku hoa pūmau, taku hoa mau tonu, e 20 hēneti te whiu. Papā ana ngā ngutu wāhine e pahore ana te tuara i te hapū o Mereraina e mataku ana ngā tamatāne e. Engari au, ka haere atu au ki te mīhini ātea, taku hoa pūmau, taku hoa mau tonu e 20 hēneti te whiu. Horo rā te haere o te moni e, nā te hōiho, nā te pia. Tangi ana māmā, ka riri pāpā, kua ngaro koe, tuakana e. Ka haere atu au ki te mīhini ātea, taku hoa pūmau, taku hoa mau tonu e 20 hēneti te whiu. He aha taua mīhini ātea rā? Ā, mōhio koutou koirā ngā mīhini kei te, kei te, kei roto i ngā whare katoa e whakawai nei i wā tātou tamariki kia haere ki reira patopato haere ai. Engari i reira anō hoki a Peter Sharples. Ko tāku e kī nei, ko te hunga kaha ki te whakaaro, ko te hunga kaha ki te titiro ki ngā nawa, ki ngā raru, ki ngā āhuatanga whakararu i te iwi, i tahuri. ki te whakatakoto i ō rātou whakaaro. Koira te painga o te rotorota. He ruarua te kupu, he rahi te whakaaro. Ka tika pea kia whai atu ko ētahi o wāku waihanga kōrero, nā te mea i pērā te tīmatanga o taku mahi tuhi kōrero. Ko taku aroha nui ki te hunga kore reo, taku aroha nui ki te hunga e kaingākau ana ki te reo, e hiakai ana ki te reo, engari nā te iti o te kupu i a rātou, he pakeke hoki ētahi o rātou, ka ngana au ki te tuhi rotarota anō, engari kia ngāwari te taka o te kupu. Kia rongo ai te tangata ki te wairua o te kōrero, hei wero i te ngākau, hei whakaoho i te hinengaro. Nei tētahi o waku kōrero tuatahi tonu. Kāinga te ingoa. He whare tō mātou i ērā rā. He whare tino paku. I te taha he puna, i muri he ngahere kō atu ko te moana. Kāhore he peita o tēnei whare, he whare kanukanu. Kotahi rūma, kotahi tatau, kotahi anō te wini. Ka pai te noho i tēnei whare, he tino pai te noho. Ka unu mātou i te puna, ka hīanga i te ngahere, ka kohi kai, ka hī ika, ka kauhoe i te moana. He whare tō mātou ināianei. He whare tino nui! I te taha he whare, i muri he whare, kō atu he whare anō. He peita kei runga i tēnei whare, he whare tino hou. He nui ngā rūma, he nui ngā tatau, he nui anō ngā wini. He pai te noho i tēnei whare. He tino pai te noho. Ka pai te haere pikitia, ka pai te haere toa, ka hoko kai, ka hoko ika, ka hoko i ngā mea katoa. Engari, kia pau ngā moni, he kino te noho. He tino kino te noho. He whare kei mua, he whare kei muri, he whare kei ngā taha. Mā reira, ka hoki ngā whakaaro, ka hoki ki ērā rā. Ki te puna wai, ki te ngahere, ki te moana hoki. Ka hoki anō ngā whakaaro, ka hoki ki ērā rā, ki te whare tino pakupaku, te whare mahana. Waratau, ko tāua kei te mōhio ki tēnei momo whare, i tipu mai hoki tāua i roto i ēnei āhuatanga. I kite tāua te noho o tō tāua iwi, kātahi rātou ka wehe atu ki roto i ngā tāone, koirā taku kitenga i tēnei āhua i te hunga ō te kāinga i tau atu ki roto o Pōneke noho ai. Ana, i a au i tahuri ki tēnei mahi o te tuhituhi kōrero, ka hoki ki ngā kōrero a ngā tīpuna me te whakaaro he aha te rerekētanga o ngā tuhi kōrero a Rēweti Kōhere mā me tērā hunga o tērā takiwā. He aha te rerekētanga o wāku tuhi kōrero ki wā rātou? Ka kite au, ko te nuinga o rātou i waiho kōrero mai, pērā ki a Rēweti Kōhere tonu, he tāngata whakamau ki te pukapuka ngā kōrero mō te whānau, mō te iwi, ā, i ngā kōrero pea i taka mai ki ō rātou taringa nā ngā tīpuna tonu i whakahua. Ana kāre hapa waratau kei te mōhio koe ki ngā kōrero a Rēweti Kōhere, engari mō te nuinga kāre pea e mōhio ana ki a ia. Anei rā tētahi paku kōrero noa iho mōna, nāna i tuhi mō te hekenga iho o Ngāpuhi ki Whetumatarau, Ko Hongi tonu tērā, rāua ko tana hoa a Te Morenga, ana kātahi muri mai i a ia ko Pōmare. Ana ka, ko Pōmare hoki nāna te mahi whakapaenga, anei te kōrero a, a Reweti Kōhere. I roa te whakapaenga a Ngāpuhi i te pā, kāhore i taea. Kātahi ka māmingatia e Pōmare. I mānu ōna waka, me te mea nei e hoki ana ki te kāinga. Otia, nō te huringa i te torouka i te whai a Pawa hei reira ka ū ki uta, nō te pō ka hokia mai. Rokohanga mai kua tatū iho te tangata whenua ki te raorao, kei te mate rā hoki i te korekai. Nō tēnei wā, ka mau herehere a Te Rangipaea. I mōhio a Pōmare, kei roto o te whetu matarau a Te Rangipaea, he wahine rongonui hoki. I mua atu o te mānutanga o ngā waka, ka noho ia i tōna taumata, ka whakamau ana kanohi ki te pā, ki te whetu matarau, ka puta nā āna kupu. Ngā rangi tokomauri! Moe mai hoki koe i tā tāua wahine i tēnei pō. Āpōpō, āpōpō hoki hei a au. Ka riro rā a Te Rangipaea i a Pōmare, ka noho rāua ki Taumārere. Ka taka te wā, ka huri a Pōmare ki te whakapono, Ka puta te whakaaro i a ia kia hoki mai ia ki te hou i te rongo ki a Ngāti Porou, ka kīia ko Te Pai a Pōmare. Ana, mōhio tātou o Ngāti Porou kore rawa atu a Ngāti Porou e rata ki tērā tangata. Nā reira, i hoki tonu atu a Pōmare me te kuia rā hoki a Rangipaea i whai atu i a ia. He aha te rerekētanga o ngā tuhi kōrero a tērā hunga ki wāku? Ko rātou i hopu i ngā tino kōrero o te wā. Ko wāku he kōrero waihanga kē. He aha ahau i whakaaro pēnei ai? He aha ahau i whakaaro kē, waiho ērā kōrero mā ngā tīpuna, mā te hunga Tino kaingākau ki te hopu wērā kōrero ki te whakatakoto i wērā kōrero. Mōku me tōku ngākau waihanga i pīrangi kē ki te waihanga i wāku ake. Engari anō, i runga i taku whakaaro e rua ngā tino whāinga me taku aroha anō ki te hunga kore reo. Me āhua whai take anō te kōrero. Me āhua puta anō te ihi me te wana i roto i te kōrero, engari me ngāwari ngā kupu. Nā reira tēnei tāku ake, te taniwha. Ka kī ngā koroua, ka kī ngā kuia. Kaua e haere ki reira, he taniwha, he taniwha, kaua e haere ki reira. He tuna taua taniwha. He mea tino nui e takoto ana, e tatari ana i te taha o te awa. Ka kata a Hēmi Parata. Ka kata ia ka kī, Mehemea he tuna ia, māku e hopu, māku e patu, māku e kai tō taniwha. Ū, ka kī ngā koroua, ka kī ngā kuia, Kaua e haere ki reira. Ka hopukina, ka patua, ka kainga ko koe. Kaua e haere ki reira. Ka kata anō a Hēmi, ka haere ki te whare, ka tiki atu i tana pīhuka, te pīhuka hopu tuna. Ka whakakoia taua huka, ka herea ki te rākau, he huka nui, he huka koi, he huka patu tuna. Pō ana, haere ana. Te kete i te tuara, te huka i te ringa. Kāhore i kite atu, kāhore i mōhio, kei muri e whai atu ana ko tana tino tama, ko tana tino tamaiti, ko Hōne e whai atu ana. Pōuri, pōuri, pōuri. Kāhore he marama. Pōuri, pōuri, pōuri. Kāhore he hau. He pō tino pai mō te hopu tuna. Tata atu, tata atu, kua tae ki te awa. Tata atu, tata atu, kua tae ki ngā repo. Tata atu, tata atu, kua tae ki te wai. Kei konei, kei konei. te tuna. Tīhaea te māti, tahuna te rama hāpainga ki runga, kia mau ki te rama, kia mau ki te pīhuka, kia tūpato te haere. Kei whea koe tuna nui tēnā puta mai. Kei whea koe tuna nui, taniwha, tēnā haere mai. Ka wiriwiri mai ngā repo, ka wiriwiri mai te wai, anā te waero, anā te tuara, anā he tuna nui! Pīhukatia, paoatia, anā tō kai, pīhukatia, paoatia, kia mau, kia mau, kia mau. Ka kata a Hēmi, ka kata, ka kī, Kua mau koe tuna nui! Ka makaia atu ki waho o te wai, ki waenganui taru ki tahaki. Pouri, pouri, pouri. Kāhore he marama. Pouri, pouri, pouri. Kāhore he hau. He pō tino pai mō te patu tuna. Engari, kei hea te tuna? I pīhukatia nei, i paoatia nei, i makaia nei ki tahaki, kāhore i konei. Ehara i te tuna e takoto nei, kei waenganui taru, kei tahaki. Ehara i te tuna e takoto nei, e takoto nei, kua mate, engari, he tamaiti paku, ko te tino tama, ko te tino tamaiti, ko Hone. Ka kī ngā koroua, ka kī ngā kuia, kaua e haere ki reira, he taniwha, he taniwha, kaua e haere ki reira. Ko tā pā te wehi ki a koutou. Auē. Engari hoki, āe. Koira tāku i whai, i hopu i ngā kōrero, i kōrerohia ki a mātou i a mātou e tamariki ana, ko taku pāpā tonu Waratau he tangata kaha ki te, ki te rūpahu, engari anō ki te, te whāngai mai i ngā kōrero āhua pērā ki a mātou, ki ōku taringa hoki. Otirā kei te haere te wā. Me huri pea au ki ētahi atu kei te tuhi kōrero i tēnei wā, nā te mea kei, kei tōku taha nei a Charisma Rangipunga, anei hoki ko te ao kei te mōhio ki a Hana O'Regan. Tāku i karanga kia haramai rāua ki tōku taha, nā te mea ko rāua ētahi kua tīmata ki te tuhi kōrero pērā i a au i tōku tīmatanga. Me te rawe o wā rāua kōrero. Āhua rite anō ki wāku, enga, e, mō te, te hopu i ngā āhuatanga e hahau ana i te tangata, mō te hopu i ngā whakaaro o te hunga tangata, me te āta whakawhāiti mai i ērā whakaaro ki roto i te ruarua kupu o te whakatakoto rotarota hei pānui mā ētahi atu. Nā reira, ka tiki atu ahau i tētahi nā Charisma i tuhi. I tikina atu e au tēnei nā te mea ko tāhau ko te rūhātanga o te ātaahua engari e kore rā no koe mō te kuia. Pēnei i a au nei. Matapōrehu te ao. Ka tau mai a Hine Pūkohurangi ki te papa. Ka heke mai ngā roimata i ōku kamo, auē taku pōuri e. Kua nguture a tinana, kua tau a remu, kei konei au ki te mahau o te whare o ngā taru o Tura. Kua pūtokitoki nei, ai te mamae e. Ka hoki ōku mahara ki ngā rā o taiohi. Engari te aha, kua mārō te tiko, Kua kūreherehetia a kiri, kua rūhā te ātaahua, auē, ko te tuku heke o te kuia e. Taku mōhio e kōrero koe mōku, nē rā, Carissa? Engari māku e kī, kāre anō kia mārō te kī. Anei hoki tā Hana, nā, ko tēnei kōrero whakarongo mai tātou, hā, tētahi āhua kei roto i ngā iwi katoa, tērā o te pūhaehae. Kei te ora pai te pūhaehae i roto i ngā iwi katoa. Me te haere hāngai o tēnei tuhi kōrero a Hana ki tērā hunga. He aha tātou e mataku nei i. Ka whakaurua ngā ng ki roto i ō Kia tīmata anō ahau. He aha tātou e mataku nei i ngā painga o ētahi atu? Tere puta mai a Tarahae i te putanga o Ihu. Tēteā ka niho ngā niho i te pūhaehae ki tērā e kaiō ki te mahi. Ngau tuarā. Whakahāweatia, mahue te tuku mihi. Mēnā tē taea e te harawene te mākohakoha te whakamiha, pai kē atu kia wahangū, whakapakohia ka tika. Whakapakohia. Ehara tērā i te whakapangohia. Whakapakohia. Ana, wēnei tokorua wāhine e tuhi nei kei te mihi au ki a rāua tahi. Nāku hoki i tō mai rāua kia haramai, kia kite mai te rangatahi kaua e pōhēhē kei ngā kuia koroua anake tēnei tūāhua o te tiki whakaaro o te whakatakoto kupu hei whāngai i te hunga matekai. Kua āhua poto te wā ki a au nei, nā reira ka huri ki tētahi atu āhua tuhi kōrero ki tāku titiro kāore i whāia e ngā tīpuna. Ko tēnei tūāhua tuhi kōrero nāku anō te kupu e kīia nei e au he paki maero. Otirā, he tuhinga roa, he novel pea, nē, he paki maero. Kāre anō ahau kia kite i tētahi kōrero roa āhua rite ki tēnei tūāhua e kīia nei e au he paki maero. Otirā, kia kōrero au mō taku pukapuka ko Makorea e kīia nei e au he paki maero. Engari anō, i tuhia, kāore, i, i rarangahia e au tāku pae pakimaero i roto i ngā kōrero nehe tonu mō te iwi o Te Waipounamu. Me kī pēnei au, i haere tā māua ko taku hoa te haerenga tuatahi takahi whenua i Te Waipounamu. Ka haere māua ki tēnā wāhi, ki tēnā wāhi, ki tēnā wāhi, ko hau tērā kei roto i te whare pukapuka e rapu ana i ngā kōrero mō tēnā iwi, mō tēnā iwi, mō tēnā iwi. Ka rongo au i te mamae o ngā iwi o reira i te wā i heke atu a Te Rauparaha ki te rohe o Te Waipounamu. Ka roa ahau e huri haere ana ka tino tangi taku ngākau ki ngā iwi i i matemate i te kaha kai a te pū. Pērā anō hoki ki tōku iwi i te taenga mai o Pōmare o Hongi Hika. Nāwai nāwai ka pā mai ki a au te whakaaro, anei ētahi kōrero e tika ana kia rongo te tini me te rahi o ngā tamariki mokopuna o nāianei. Kia whiria ngā kōrero nehe i roto i te takoto o te kupu e pai ai, e ngahau ai, e ihiihi ai te hunga pānui ki te whai i aua kōrero ki tōna mutunga. Nō te taunga o tērā whakaaro i roto i toku ngākau, kātahi ka mōhio, engari mehemea Katarina kei te kōrero koe mō ngā tino āhuatanga i pā ki tērā iwi i tērā wā, me tūturu o kōrero. Me tūturu o kōrero. Nā reira, e 7 tau a Katarina e whaiwhai haere ana ngā pukapuka i tuhia mō te iwi o Te Waipounamu, kātahi ahau ka noho ki te waihanga i taku pakimaero. Āhua whakahīhī tonu a Katarina, nā te mea nāku i whāngai kupu ki roto ki ngā waha o te hunga pērā i a Te Rauparaha mā. I noho au ki te whakaaro anō ki a au, kei te tika taku mahi, kei te hē rānei, kei te takahi kē pea au i ngā tīpuna o wētahi atu, he aha te kōrero? Ā, hoi anō. Ka kōrero tika au ki a Te Rauparaha. Mihi atu ki a ia me te kī atu, mehemea kei te hē taku mahi, whatia taku pene. Kāre taku pene i whati. Taku mōhio rātou e noho mai nei i tua o te ārai. I rongo ki taku ngākau i pīrangi kia takoto te pono o te kōrero. Kāhore rātou i whakahē. Hāunga Ngāti Toa, ā, taku mōhio kei te huri tuara tonu ki a au. Hei aha, koirā a Makorea. Koirā a Makorea. I whāngaitia ki roto i tēnei pukapuka taku aroha ki ērā iwi, i waihangatia e au taku kōrero mō rātou ngā makorea nā rātou kāore i mate, tērā pea i ora tonu. He wāhi paku noa iho pea hei, hei pānui atu māku, ā, kia whakarongo mai koutou. Nā hoki ko tētahi o waku tama. Koia te mea, koi te, te hinengaro, ka noho, ka patapatai, Māmā, he aha tāu e tuhi nei? Ka whakatakoto au i waku, taku kaupapa, ka kī mai ki a au, Me noho te mahi kōhuru ki roto, me noho te mahi ai a te tāne i te wahine ki roto, me noho te matekai ki roto, ērā tūāhua katoa, me te rekareka, kātahi ka pai. Oh, whakarongo au i tēnei kōrero a taku tama, ka whakaae atu, ka tika hoki. Hoi anō, wāhi paku noa iho te wāhi ai kei roto i taku pukapuka. Hoki te whāraki. Patua mai, patua mai. Āe, me kī pēnei au, ko ngā tino tāngata o roto i te kōrero nei he tokorua māhanga, Koutou kua, kua pānui kei te mōhio. Rāua i ngā makorea o te taunga atu o Te Rauparaha ki Kaikōura, ka patua te rahinga o te iwi o reira, ko ngā māhanga nei tamariki tonu i, i, i oma, i ora hoki. Ana i te mutunga mai ko rāua ērā e takahi ana i te whenua e kimi ora ana mō rāua, nāwai nāwai ka tūtaki ki te tokorua nei, ana ko Raumoa rāua ko Ripo. Nā, ko rāua nō te, te pā o Kaiapoi. Kaiapoi. Ana, ko rāua anō ētahi o ngā makaroa, makorea o tērā pakanga nui i hinga rā tērā pā nui i a Te Rauparaha anō. Hoi anō ka tūtaki te hunga nei ka whakahoahoa ka mahi ngātahi, nāwai nāwai ka ngaro ngā tama tāne rā ka noho mokemoke anō ngā tokorua māhanga nei ko Māia ko Manako tō rāua ingoa. Ko tētahi āhua anō nāku i I kawe ko tērā ko te kōrero takirua. Kāre au te kite i tērā tūāhua i roto i ngā tuhinga kōrero a ngā tīpuna, o te kōrero takirua, poto noa iho ngā kōrero takirua, nē rā John? Engari o te kōrero o te tokorua ki a rāua pēnei nā. Ko te aroha pea tēnei e rongo nei ahau? Te pātai a Manako. Ehara, ko te mokemoke noa iho, tā Māia. He rerekē tēnei āhua ki te mamae i pā mai ki a tāua i te matenga o Miro me te wehenga atu o Paritai. Koia rā te mokemoke. He rerekē tēnei, he momo tangi kē. He tangi mō wai, Manako? Tā Māia. Hā, he tangi mō Raumoa. Kīhai a Māia i whāki atu kua roa kē ōna whakaaro pērā mō Ripo. Mīharo pai a ia ki ngā mahi a Ripo me ana kōrero hoki. Ā, e Māia! Kātahi anō a Manako ka rongo ki ngā whakaaro o tana māhanga. Ko koe anō hoki tēnā e tangi nā mō Ripo? Āe, ka aroha tāua. Te whakautu a Māia. E rua rā i muri mai, e tao kai ana ngā māhanga rā mō te pō ahiahi, huri rawa atu rāua, e tū mai ana a Ripo rāua ko Raumoa. Kīhai te harakoa me te aroha i huna. Tiro mai, tiro atu, me te kai o ngā karu i te wahine purotu i te tāne purotu. Mōhio koutou i tērā āhua, nē rā, tāne rā. Ka mahi te aroha i tana mahi. Haere tika atu ngā māhanga rā, ko Māia ki a Ripo, ko Manako ki a Raumoa, ki te wetewete i a rāua tueke me te ārahi atu i te tokorua rā ki ngā wai tapu a Tamatea. Nā, mōhio koutou ngā wai tapu a Tamatea, he wai ariki me te mahana o te wai, rawe, nē rā. I reira, ka makere ngā kākahu o te katoa, ka kuhu rātou ki te wai. Kua whiria nei rātou e ngā miro o te aroha. Me tō rātou mīharo ki taua rongo, kāore tētahi kupu kotahi i taka. Nāwai rā, ka puta a Māia ki tahaki, me te toro atu o tana ringa ki a Ripo. Ka uhia e ia rāua tahi i roto i tōna, tōna korowai, ka ārahitia atu taua toa ki tōna wharepuni. Muri tata mai, i whai atu hoki a Manako rāua ko Raumoa, ko rāua ki tērā o ngā wharepuni. Kātahi anō ngā puhi rā ka rongo ki te āhua reka o te kiri ki te kiri, o te haumiri a te ringa, o te pānga ngutu ki ngā taringa, ki te korokoro, ki te rae. Ko hau tēnei ko. Ko werawera hoki. Taihoa, me pānui anō tērā. Kei ngaro te wā. Kātahi anō ngā puhi rā ka rongo ki te āhuareka o te kiri ki te kiri, o te haumiri a te ringa, o te pānga ngutu ki ngā taringa, ki te korokoro ki te rae, ki ngā matamata ū. Auē taukuri e. Nō te whatumanawa tonu te koroingo kia kotahi te tokorua, kia ngaro ngā mahara i runga i te tai pari me te tai timu o te aroha. Hei ka ka nui tēnā. Otira, nā Makorea, me kī, nā te iwi o Te Wai Pounamu i whakaoho tērā āhuatanga i roto i a au i noho roa ai ahau e oti ai tēnei pukapuka. Ko te mate kē kāre anō kia puta ki te motu. Nā te aha? Nā te mea i hokona te katoa o ngā kape e te Tāhuhu, kei roto tonu i ō rātou ringaringa e kohi puehu ana. Me taku aroha ki tēnā. Hoi anō, koia tērā. Nā tērā i whakaoho te wairua. tuhi pakimaero a Kātarina ka puta muri mai ko ētahi atu, anei ko Hōkio, ko ētahi o koutou kua roa i roto i ngā kura kei te mōhio ki tētahi atu o waku pukapuka, kua ngaro, kāre i a au tētahi kape, ko Te Ātea te ingoa. Anō tērā pukapuka i tuhia e au hei whakautu māku ki tētahi Pākehā, ana he Pākehā pūtaiao, mōna i kī e kore e taea e tō tātou reo ētahi kōrero iti nei e pā ana ki ngā āhuatanga o te ao hou me ngā tikanga hou me ngā taputapu hou o nāianei. E kī, e kī te whakaaro o Kāterina. Ka ngana ahau kia oti au tētahi pukapuka mō Te Ātea. Nā, koira te ingoa o tērā pukapuka, Te Ātea. Me kī, nāku i patu kia hemo ngā tāngata katoa o te ao nei, ruarua i ora, ruarua i rere ki te ātea ki te kimi ao hou mō rātou. Otirā, nō nakuanei tonu ka whai atu ahau i tērā whakaaro ka puta, ka puta ko te pukapuka Rehua. Ana, i whai atu i te hunga i haere ki te ātea ki te rapu ao kē mō te hunga tangata. Ko Rehua tērā, a mōhio tātou ko tērā tonu o ngā tino whetū o te rangi, Anā, ka whai atu hoki ko Hōkio, anei a Hōkio, Hōkio, i roto i tēnei, mōhio tātou he manu ngā hōkio, engari ko ēnei manu i roto i tēnei pukapuka he manu tipua, anā i te mutunga mai i whai wāhi ngā tamariki o roto i tēnei pukapuka ki te rere i runga i te tuara o Hōkio. Ākuanei ka puta mai anō te tuatoru o ēnei pukapuka ko Maungāroa te ingoa, ā, ko, ko Huia kei te tuku i tēnā pukapuka. Koia tērā. Engari anō tētahi atu pukapuka kua tuhia e au, nāku i kohi ngā whakaaro o taku hoa tāne. I a ia e tamariki ana, i pakeke mai hoki i roto o Nūhaka. Nā reira ko tēnei pukapuka ko tōna ingoa ko Moumou Kai. Engari whakamahi au ki taku hoa ki te whāki mai ki a au i wana mahi haututū katoa i a ia e, e, e karawhiua ana i tana hōiho i roto i te rohe o Nūhaka. E hika mā, kua tata pau rā te wā ki a au, nā reira, he whakarāpopoto noa iho rā ēnei. Engari, hei kōrero whakamutunga māku. Me taku mihi ki te hunga pēnei a Tīmoti mā kei te tuhi kōrero tonu hei waihotanga mai māna ki a koutou te rangatahi e tipu mai nei. Nāku i tiki atu tēnei pukapuka he pī ka rere Nō te panikiretanga o te reo, arā, kei te mōhio tātou ko tērā te kura a Tīmoti mā kei Te Wānanga o Aotearoa. Ko tēnei, koira te painga o Tīmoti, tana mōhio ki te toro atu ki ngā tino kōrero a ngā tīpuna. Engari ko tēnei hoki e whakaputa ana. Kei pōhēhē koutou ko tērā mō te mahi ai i roto i tēnei pukapuka, whakarongo mai ki tēnei. Mai ngā tīpuna tēnei. Nā Tīmoti i kapo mai hei pānui hei kata hoki mā Kātarina. Tēnā i kūmea, tīwhanawhana ana, tīwhanawhana ana. He moana kino, he moana kino. Taku ringa mau tonu ki runga ki tō puke huruhuru parea mai, e kō. Kei te mārama koutou wāhine mā? Tāne mā? He timo kei runga, he timo kei raro. He timo kei runga, he timo kei raro, he timo kei te waha o tana mahea matamata koikoi, ohi kau e! Te reka o te kōrero, nē? O te aha rānei. Āe. Hoi anō tāku, hei, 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 māku anō pea e whakautu taku pātai i pātaitia rā i te tīmatanga, he aha tā te tuhi kōrero hei hāpai i te kaupapa whakaora, whakatairanga i tō tātou reo? Māku e kī, he take nui tā te pukapuka. He tino mahi nui tā te pukapuka. Hāunga taku kohete! E hika mā Māori mā, āwhea koutou ka tīmata ki te pānui pukapuka? Koira tāku ka waiho ki a tātou, koutou e whakarongo mai nei, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou. Kia ora. Kia ora. Kāti rā koe taku maunga e rere nei e te huka rere e. Kia tau nei te huka rere e. Kia rewa ki te ngākau māhaki e. Kia ora mai tātou. Kia ora e koe. Ka noho tonu ērā kupu ātaahua ki ngā pātū o te hinengaro o te whatumanawa. Nō reira, nei rā te mihi atu ki a koe. Me te pai hoki o ngā kōrero. Ka noho koe hei whetū, hei whetū mārama, ā, mā mātou koe e whai atu. Nō reira, kei te mihi atu ki a koe. Tēnā koe. Ā, i tēnei wā e te whānau, ka tukuna atu te, te kōrero, te rākau kōrero, ā, ki tō tātou ā, hoa, hoa piripono, ā, ki a koe Chris, Te Iti Rearea. Tēnei te mihi atu ki a koe, kei a koe tēnei wā. Tēnā koe. Ā, tēnā tātou, ā, ko Ikapahi i runga i tēnei o ngā tino kaupapa. Ā, he aha hoki tērā, arā, ko tō tātou reo rangatira. Ki a koe te matua. Tēnei te mihi ki a koe, nāu i para te huarahi ki te runga rawa. Ā, ki a koutou hoki o Te Ipukarea, ā, he whakaaro rangatira tēnei. Te whakatū i wēnei tūmomo hui, wēnei tūmomo wānanga, ā, hei aha, hei, hei whakaputa atu i tō tātou reo, ā, ki te kōmata o te rangi. Ā, nā reira, mō ērā o ngā whakaaro, ā, nei rā waku owha, waku mihi ki a koutou katoa. Ā, ka huri ki a koe e taku whaea. Ā, me pēnei te kī, ko koe te tauira. Ā, mō mātou e whai ana i ō tapuwae nui nei. Ā, ka pēhea hoki te ao, ā, tuhi pukapuka nei i te reo Māori mei kore koe. Ā, me taku mīharo hoki ko wētahi o aku iwi, ā, kua whai wāhi o roto i ō whakaaro, i ō kupu rangatira, arā, ko waku iwi ki Te Waipounamu, ā, o roto i a Makorea, ko Moumoukai anō hoki, ā, te maunga o taku, o taku pāpā. Ā, nā reira, mō ērā o ngā tino mahi, ērā tino whakaaro, ā, nei rā ngā mihi ki a koe. I te tatari au kia tae atu koe ki taku tino wāhanga o te pukapuka o Makorea. Me pēnei te kī, i te wā i te pānui au i tērā pukapuka i pānui au tētahi rerenga, me taku whakaaro, mēnā ka huaki mai wēnei, ka, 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 ka puari mai ngā kupu nei, ā, i te pukapuka, ka pērā te, te kōrero a tētahi tāne ki au, ko ia te tāne māku. Ana, ka pēnei te kōrero, he kōrero a Repo ā, ki, ki a Manako. Oh, kua mau i a koe ngā kua mau i au. Kua mau i au, ka pēnei te kōrero, e hine, ka piri au ki a koe, ahakoa hingahinga mai nei ngā maunga. I hinga katoa au i ērā kupu whakaaro, ah, ka kōrero mai tētahi tāne pērā ki au, kua hinga katoa. Ka pōhiri katoa au. Nā, ka whai, ka noho engari, ka whai atu i ngā, ngā kōrero a tō tātou whaea. Ā, ko tāku i te rā nei he kōrero atu ā, mō tēnei mea te tuhi pukapuka mā ngā tamariki ā, i roto i te reo Māori. Ā, tuatahi mai, koi pōhēhē koutou, he ringa whero au i roto i ēnei mahi, e hē. Ā, koi pohewa mai koutou, ā, he, he nui tōku mōhio mō ēnei tūmomo mahi, e hē. Ā, heoi anō, ko waku kōrero katoa i te rā nei, ā, e ahu mai ana, ā, i taku tūranga māmā. Ā, me kī tokotoru waku tama, ko waku tama katoa e, e tipu ana i te reo Māori hei reo tuatahi. Ā, kua tino ruku au i te ao o pukapuka hei whai atu i wētahi tauira reo Māori ā, mā rātou, hei whakapakari i a rātou. Nā reira, i runga i ērā o ngā whakaaro, ā, kia mōhio mai koutou, ā, i tipu ake tēnei i Ahitereiria hei Mozzie, ā, hoki mai taku whānau ki Aotearoa i te wā i 11 aku tau. Ā, i tīmata taku ako i te reo Māori i au i te kura tuarua, nā te rākau māro o Miss Kingi i Hato Hōhipa, ā, i ako tēnei ki te reo Māori. Ā, haere atu ki te whare wānanga i pērā tonu taku whai i te reo. Ka whānau mai taku mātāmua, ka toko ake te whakaaro i roto i au, Me pēhea hoki au e whāngai i a ia, tōna hinengaro, ōna pukenga, ōna wheako hoki. Ā, kia hōkaka mai ia ki te ako, kia whai pānga ia ki ngā mātauranga, ki ngā kōrero o te ao, kia whānui hoki tana titiro atu ki te ao. Nā, ka whānau mai taku mātāmua a Te Aotahi, ā, i taua wā āhua 10 tau e ako ana i te reo Māori. Me taku pōhēhē he māmā te whakawhiti i taku reo ako hei reo kōrerorero. Tērā pōhēhē tērā. Ā, nā, i huri atu au ki ngā pukapuka reo Māori hei awhina, hei tuara ā, māku i roto i ērā mahi. Ā, kia mōhio mai koutou i au e, e, e tamariki ana, Ko au me pēnei te kī, he noke kai whārangi ahau, he noke kai whārangi. Ko au tērā ko taku ihu e pēhi ana i ngā whārangi o tētahi pukapuka, ā, e hia kē nei ngā pukapuka i kāinga i aku whatu. Ā, he mea whakahīkaka i te hinengaro, i tauparapara i te kupu, i tīwheta ai a kōingo, a hiahia, a wawata. Ā, i whānui hoki taku mōhio me ta, taku titiro ki te ao nā te nui o te, o ngā ao i aohia nei e au mā te pānui i te pukapuka. Nā, ka kite atu koutou, ā, i warea au e ngā mahi, ā, whakahemahema nei a ngā mahanga, ā, he tino momo pukapuka mō ngā kōtiro, ngā momo, ngā, ngā pukapuka whāipoipo, nē. Ā, oh, kua mate tēnei mea. Kua haere te tangata, nā reira kua mate tātou ki te titiro atu. Ā, ko Te Ariki o ngā Ringi tētahi atu pukapuka, ā, hei kia wārea te hinengaro ki ngā hanaketanga o Frodo me wana hoa me te mōrearea hoki o te haere. Ā, e hia kē nei ngā pukapuka. Ā, heoi anō, ko te iri mārō te manawa kia rata mai hoki waku tama ki te pānui pukapuka hei, hei whakarata i a rātou ki ērā momo pukenga. Ko taku kitenga tuatahi, he ruarua noa iho ngā pukapuka reo Māori e wātea ana ki ngā mātua hei whakamahi i roto i ngā kāinga. Ā, ko te tini whāioio o ngā pukapuka reo Māori e noho ana ki ngā pae pukapuka o Te Tāhuhu o Te Mātauranga. Tuarua, he whāiti noa iho ngā tūmomo pukapuka i te reo Māori. Kei te kōrero tātou mō ngā tūmomo kōrero ka kite atu i roto i ngā pukapuka reo Māori. I tēnei wā, kāre tino hohonu nei te puna. Ā, nā reira, ko taku kōrero i te rā nei ka hāngai ki ēnei take e rua, arā, te iti o ngā pukapuka e wātea ana ki ngā mātua, ā, tuarua, ko te ruarua o ngā tūmomo pukapuka reo Māori. Ā, tahuri atu ki te take tuatahi, arā, kāore he nui ngā pukapuka reo Māori. Me mōhio raia tātou he mea nui te pukapuka, te pānui ki te whakaoratanga o tō tātou reo. Hei huataki i tēnei kōrero me aro tātou ki te āhua o tō tātou reo. E ai ki ngā tatauranga o te 2006, ko te nuinga o ngāi tātou te Māori, arā he 75 paeheneti, he kore reo, he iti rānei te taumata o te reo. Ko te nuinga o ngai tātou te Māori, kāre mārama, kāre mōhio ki te reo. Nā, e, e ai ki ngā tohunga whakaora reo, ko te tino mahi hei whakaora i te reo, ko te whakahoki i te reo ki roto i ngā kāinga, hei reo matua, hei reo whakawhitiwhiti kōrero i waenganui i ngā whakatipuranga. Ā, mā te reo tuku ka ora anō, ā, tō tātou reo. Koina te kōrero. Koina te kōrero, nē? Ā, ka toko ake te urupounamu i roto i a au, ka pēhea hoki te tamaiti e ako reo? Ā, e ai ki ngā tino mahita, tino kāko o te wā, e rua ngā tino ara. Ko tētahi mā te whakarongo, ko tētahi mā te pānui. Mā te pānui. Ā, he aha i mea nui ai te pukapuka i ngā mahi whakaora i tō tātou reo Māori? I te mea mā te pānui ka whānui ake ai te puna kupu a te tamaiti. Ka maha atu wana rerenga kōrero, tana mōhio ki te ao o kupu, o kīwaha, o whakatauki. I tū atu i tērā, he ara tēnei hei whakawhānui atu i tōna mōhio ki ngā take o te ao, o te wā, kia hāwene i tōna taha auaha, kia ruku atu ia ki te puna o whakataruna, o waihanga, o mahurangi hoki. Mā te pānui pukapuka ka pakari haere te reo o te tamaiti, koina te take me aro nui atu tātou ki tēnei mea te tito pukapuka i te reo Māori, te akiaki i wā tātou tamariki ki te pānui i ērā pukapuka hoki. Ā, ko te take tuarua, Ahakoa he nui ngā pūtea kua whakapauhia e wai atu rānei, e wai atu rānei, kāre tonu e tino rētō te puna o ngā tūmomo pukapuka reo Māori. Kāore au i te kōrero mō ngā pukapuka ōkawa nei, arā ngā mea whakaako kōrero, whakaako pūkenga pērā i te pāngarau, i te pūtaiao. Ko tāku kē mō ngā tūmomo pukapuka waihanga ōpaki nei. Arā, ngā mea ka pānui mō te pānui te take, hari i te mea mō te ako te take. Ā, kāore he nui ngā whiringa hei whakawai i te tangata kia pānui i ngā pukapuka reo Māori. He āhua pai tonu te puna e wātea ana ki ngā tamariki, engari ko tērā puna mō ngā rangatahi me ngā pakeke e hika mā he ruarua noa iho. Ana, ko Makorea tērā. Ko ia te tīmatanga o ngā pakimaero. Ā, ko ngā kohinga pakiwaitara poto o Huia. Kia kite atu koutou he aha ngā momo pukapuka, ehara i te mea ko tēnei te katoa engari he, he tauira noa iho o ngā pukapuka, ā, e wātea ana ki ngā mātua i tēnei wā. Nā, i ngā tau, ko Makorea tērā, ā, ko ngā kohinga pakiwaitara o Huia ērā, ko te kāeke tohorā ērā, ā, e hāngai ana ki te ao o te rangatahi o te pakeke tonu. I ngā tau tata nei kua whakaputaina e ngā kamupene tā pukapuka, ā, i ētahi pakimaero, pukapuka wāhanga hoki mā ngā tamariki me ngā rangatahi, ā, heoi anō he papaku tonu te waiho. Ā, i tua atu i tērā, e taea ana e tātou te whakapā atu ki ngā kōrero o nehe, ki ngā mōteatea, ki ngā mōhine me ngā niupepa, ā, nō ngā rā o mua. Ā, heoi anō, ehara i te mea he ōpaki rawa, ā, ngā momo kōrero o roto i aua, i aua tuhinga. Nā, ko te pakirehua, me pēhea hoki tātou e whakawai i te tamaiti ki te pānui pukapuka reo Māori, ka tahi. Ka rua, me pēhea hoki e whakakīkī i ngā whāruarua kua kite atu. Nāia pea ētahi whakaaro mā tātou. Tuatahi mai, me whānui tō tātou nei titiro ki ngā tūmomo kaupapa tuhi. He nui tonu wā tātou pukapuka mō tātou anō, arā te ao o te Māori. Wā tātou pūrākau, wā tātou pakiwaitara hoki. E hia kē nei ngā pukapuka kua titoa mō ērā kaupapa. Kāore au i te kī kāore ēnei i te pai, he rawe katoa. Ko tāku kē he nui noa atu ngā kaupapa hei waihanga kōrero mā tātou kia rata mai, kia poapoa mai te hunga tamariki kia aro mai ki ngā pukapuka reo Māori. Ā, he mea nui tērā i te mea ko tō rātou ao ka kitea i runga i te pouaka whakaata, ā, i ngā kēmu mihini ātea, ka hōhā pea rātou ki te nuinga o ngā pukapuka reo Māori. Heoi, ki te āta whakaaro tātou he aha ngā tūmomo kaupapa hei whakarata i a rātou, tērā pea ka huri mai rātou, ā, ka aro mai ki ngā pukapuka reo Māori. Heoi, kua tīmata kē tā tātou whā ki te whai i tērā ara, arā, ko Te Ātea, ko Rēhua, ko Hokio, ā, ko ērā momo pakimaero ātea te sci-fi, nē? Ā, he pai tērā. Heoi anō, he, ru, he nui tonu ngā rua i te kete. Pēhea ngā pukapuka whakamataku, ā, ngā mea mō ngā kōtiro arā te whakaipoipo, te whakahemahema me ērā mea. Ngā pukapuka tūmatarau, pērā i a Hare Pōtae, kāore anō tētahi kia whai hoa mō hoa reo Māori nei mō Hare Pōtae. Ngā pukapuka mōrearea, ā, mōrikarika nei ngā haerenga, ngā kōrero o roto. Ā, ngā pukapuka pikitia mō ngā kōtiro. Me ngā mea mō ngā tama. Whakaaro ana au, ā, tino rata ana waku tama katoa ki tētahi pukapuka. Why do dogs sniff bums? Heoi, ko te katoa o ngā kōrero roto, he pātero, he pīhau, he pīrau, ka rata katoa rātou ki tērā pukapuka. Nā te pātero o te take. Heoi anō, me āta whakaaro tātou, tātou e kōrero Māori ana, e tuhi pukapuka ana i te reo Māori, ka, he aha ngā mea hei whakarata i ngā tamariki ki te pānui i roto i tō tātou reo. Tērā pea he, he pakimaero e haramai ana mō te nui patero nei, aua. Ā, me te, me te mea hoki, me te mea hoki i tēnei wā kua tino raru wā tātou tamatāne i roto i ngā kura ki te taha pānui. Nā reira, me, me whai ara tātou hei whakatika i tērā ara. Tērā pea ko ngā mōhini comics nei pērā i te Marvel. Me whai toa ngā tamatāne ā, i roto i aua momo pukapuka, ā, kia tika ai tērā o ngā āhua. Nā, kua aro mai wētahi kamupene i ngā tau tata nei ki te whakamāori i ngā, i ngā mea rongonui, ngā kōrero rongonui pērā i te Incredibles, a Nemo, a Barney, ā, heoi anō, he nui tonu ngā mea e taea ana e tātou. He nui tonu ngā mea e taea ana e tātou. Me kaua tātou e, e, e pōhēhē kua rahi tēnei. Mm. Ne? Uh, hei whai atu i tērā, me kaha hoki tātou ki te whakamahi i tō tātou reo me ōna āhuatanga katoa. Me ōna āhuatanga katoa. Mea mai a Tīmoti kia kau e maroke, kia kau e maroke te reo, nē? Heoi, me whakawhānui tātou i te ao. me te reo o ngā tamariki, mā te rāwekeweke i te kupu, mā te tākaro ki te reo hei mea whakahīkaka i te tamaiti. He nui tonu ngā taputapu ā-reo nei hei whakamahi kia tutuki i tēnei o ngā whāinga. Ā, ko ā tātou whakataukī ērā, ko ā tātou kīwaha, kōrero o nehe, kupu whakarite, te whakarua i ngā kōrero, te pūrite, te ororite, ērā mea katoa, hei taputapu whakarata i te tamaiti. Heoi anō kotahi taku whakatonu. Ahakoa te hiahia kia whakarāwekeweke i ngā kupu me te para i ngā kīanga, me tika tonu te reo. Me tika tonu te reo. Kua kite atu au i wētahi tauira o ngā pukapuka e puta mai ana, hē katoa ana te reo. He moumou whārangi, moumou waituhi tērā ki au. Hei aha ērā momo. Me tika tonu te reo. Ā, nā, kia whai atu i ngā kōrero a taku whaea mō taku tīmatanga i wēnei, i roto i ēnei mahi. Ā, i te wā i nohinohi taku mātāmua, āhua 10 tau a ia ināianei, engari i te wā i nohinohi mai ia, ko au tērā ka kaha haere ki roto i ngā whare pukapuka, i ngā toa hoko pukapuka ki te wani atu, ki te rapu atu i ngā pukapuka reo Māori māna. Kikī ana tana ruma i te pukapuka reo Māori. Ā, ia pō, ia pō, ka noho au ki tōna taha, ko tāku, Tama, māu e whiriwhiri tētahi pukapuka hei pānui mā tāua. Kotahi atu ia ki te pae pukapuka, ka toro atu tōna ringa ki te pukapuka kotahi, ia pō, ia pō, kotahi noa iho tana whiringa. Ahakoa te tini whāioio o ngā pukapuka reo Māori, Ko tāna kē ka huri atu ki tētahi mea reo Pākehā, nā tana karani māmā i hoko, kāore au i hoko, ko te pūrari Hairy McCleary rā. Mate katoa au ki te pānui tēnei pukapuka ki a ia pō i runga anō i tana rata atu ki ngā kupu me te rerenga o ngā kupu o roto i te pukapuka rā. Nā, ka noho au me te whakaaro. Ka pēhi au e whakatika i tērā āhua. I te ngangau ki te whakatipu i tētahi tamaiti reo Māori, ā, ko te reo Māori tōna reo tuatahi, heoi, ko wāna whiringa katoa mō te pānui i ngā pukapuka, ko ngā pukapuka reo Pākehā. Heoi, i ora au i tētahi o ngā pukapuka a te kuia nei, arā, ko te huritau o Pingipingi Pī tērā. Ora katoa au i tērā, Me te mea nei nā te pānui i tērā pukapuka i whai kaha au ki te noho ki te tito i wāku ake e whai ana i te tauira o Hairy McCleary, o Lynley Dodd, he mea tāhae i wana, i wana tauira, heoi anō he Māori ngā kupu o roto, he Māori hoki te rerenga o ngā kupu. Nā, i whai wā, i waimarie au, i maringanui au i tētahi o ngā kura reo, ā, ko tētahi o ngā karaehe o roto i ngā kura reo ko te tito waiata, tērā pea i reira koe JC aua i taua wā, i te wā i tito au i tēnei. Ā, whā haora e wātea ai ana mātou ki te noho, ki te tito, ki te whai whakaaro mō tētahi tuhinga, ā, nā taku hōhā ki tana whiriwhiri i a Hairy McCleary, whakaaro au, ka tāhae au te manawataki o te pukapuka rā, ka hāngai atu wētahi kupu reo Māori. Ā, nā reira, he, kāore he take o te, te rorohiko nei. Heoi, māku e pānui atu, ā, tērā pea māu ahau e āwhina, Han, koi wareware i au ngā kupu. Mai raro rā i te pā ngāngara, ka huihui rātou a Pēpeke mā. Ko Raeharoroa ko ia te toa e hīkoi mai rā me tona kāhui hoa. Ko Tūnamunamu, ko ia mō te hamu. Kao. Tūnamu, kao, kao, kao. Ko, ko Raeharoroa, ko ia te toa, arā, ka pai. Ko Korotātarakihi me ana wai tuku mihi, ko Tokapōpokorua he kaha rā, he pakaua, me Raeharoroa, ko ia te toa. Haere tonu. Ko Pakipūrerehua e rere ana ki tua, ko Korotātarakihi me ana wai tuku mihi, ko Tokapōpokorua he kaha rā, he pakaua, me Raehārōroa, ko ia te toa. Ko Tūnamunamu ko ia mō te hamu, ko Pakipūrerehua e rere ana ki tua, ko Korotātarakihi me ana wai tuku mihi, ko Tokapōpokorua he kaha rā, he pakaua, me Raeharoroa ko ia te toa. Ka puta rātou i ngā huru pātiti kia pāina ki te rā kia whai i ngā hihi. I a rātou rā e pikiniki ana ka kitea tētahi e nōke mai ana. Ko Tīmoti Manu kua tau ki te papa. E rapu kai ana ko rātou te hapa. Tēnā rā koutou, kua mate kai au, ko koutou katoa taku paku ngaungau. He tere te rere, anō nei he tuna ki wīwī ki wawa kia whai wāhi huna. Ko Tūnamunamu ko ia mō te hamu, ko Pakipūrerehua e rere ana ki tua, ko Korotātarakihi me ana wai tuku mihi, ko Tokopōpokorua he kaha rā, he pakaua, me Raeharoroa, ko ia te toa. Ka whāiti rātou a Raeha mā, ka piri, ka wiri, ka tino mahara. Kei waho e tū ana a Tīmoti Manu, Me aha tātou, tā ngā ngāngara amu. E kare e hoa, tā Raiha Rōroa, kei au nei he oranga mō tātou katoa. Ka horo ka taka i tana tahā he hākari nui mā ngā pēpeke rā. Kai roto rā i te pāngāngara ka. Iere, oh. Ka iere ka ngahau a Raiha mā. Kua ora ngā puku, kua mona, kua kī, nā te apuapu kai kua māretireti. Ā, kai hea rā a Tīmoti Manu? Kai waho rā me te tino amuamu. Nā wai ngā whakaahua? Nā Nikki Slade Robinson ngā whakaahua. Ooh, rawe! Rawe! Nā, hei, hei whakakapinga māku i āhua raru au i te mīhini nei, heoi. Me kaha tātou ki te poipoi, ki te akiaki i ngā tāngata ki te tuhi pukapuka reo Māori, i ngā kaupapa huhua o te ao. Tuarua, me kaha hoki tātou ki te tono atu ki te Tāhuhu o te Mātauranga me ngā kamupene tā pukapuka kia whakawātea mai i ngā pukapuka kua tāngia e rātou ki ngā mātua hei whakamahi i roto i ngā kāinga. Kia rata mai ngā tamariki Māori ki te pānui. Kia nui nō atu ngā whiringa kaupapa hei pānui mā rātou. Kia hīkaka anō rātou ki ngā kupu rawe, ki ngā kupu papai o roto i aua pukapuka. Kia pakari tō rātou reo i roto i te kāinga. Kia tangata whenua anō te reo i runga i ō rātou ngutu. Kia ora marika nei tō tātou reo hei reo tuku atu ki ngā whakatipuranga ā haere atu nei. Nā, i runga i ērā whakaaro me te mōhio kua, kua hipa noa te wā ki au, ā, nei rā waku mihi ki a tātou katoa. Kia ora. Rawe, rawe ki ngā taringa, ā, te whakarongo atu ki a koe me ō kupu ātaahua, ā, Me kī, ahakoa e mōhio ana e te kupu mō te kai, ka, ka rongo i te namunamuā o, o āu kupu. Nō reira, e kore, e kore e taea te, te amuamu. Nō reira, nei rā te mihi atu ki a koe, ko koe rā te toa, ā, mō te, te, te hanga, mō te waihanga, ā, pukapuka mā ngā taiohi. Kī rā te kōrero, ā, whakaakona, whakaakona te, te matua ka whāngai te tamaiti, whakaakona te whaea ka whāngai te ao. Nō reira, ko koe tēnā, ā, ko ngā, ko ngā whainga kei mua i a koe, nei rā te mihi atu ki a koe, kua, kua waimarie a Aotearoa, ā, ā, ko mai, waimarie hoki te ao. Tēnā koe. Ināianei whānau ka tukuna atu te rākau kōrero, ā, ki tētahi o ngā pounamu o Te Waipounamu, ā, arā, ā, kua mōhio whānuitia tēnei, ā, tēnei wahine, arā, ka tukuna atu ki a koe, Hun, kei a koe te wā. Oh, kia ora anō. E tautoko ana, te tuatahi e tautoko ana ka mihi ki a koe te pāpā nāu anō i whakarite te ara ki te wāhi karo i te ahiahi nei, nā reira tēnā, tēnā rawa atu koe. Ka huri ki te taua e noho ana ki tēnei taha, tēnā rawa atu koe te taua whakaruruhau, ko koe tērā te kaiwhakarākai i te kupu, kaiwhakanikoniko i te whakaaro mō te katoa, nā reira, e te taua, e te hākui, anei rā te mihi. Ka tira ki a koutou aku hākui, aku hākoro, ā, e noho mai rā ki tērā taha, tae rawa atu ki a koutou tuakana mā, ā, tuākana mā, ā, tukāne mā, tēnei te mihi atu ki a koutou, me te huka nei e whakamahana nei i tēnei whare o tātou, tēnā anō tātou, ā, kua whakarauika mai, kua ikapahi mai nei i tēnei ahiahi. E, he tika te whakaaro kia waiho ki tētahi O'Regan te kōrero whakamutuka. Ā, kia kore e tōrō nei ka, ka kōrero um, nō taku taha Airihi, ā, he, he momo nō te ta, taha Airihi uh, te, te, kō, te, te paipa nui, te paipa roa, nā reira āe, he tika pē te whakariteka kia waiho te kupu whakamutuka uh, nei ki a au. Hoi anō, ā, I ruka anō i ka, ka whakariteka o te, o ka mihini nei, kai te manako, kai te wawata, ā, kai te tika hoki tērā taha airihi mō te taha rorohiko nei, ā, kua hē katoa, ā, ka whakariteka i te ahiahi, ekari whakarite au tētahi, ā, te tū, kei te kite, kei te kite atu koutou i te whakaaturaka, ka pai. Nā reira, tēnā pea, ka mōhio koe ki te whaka, ki te raweke i te mihini rā, Chris? Hoi anō, ko te kaupapa o taku kōrero, um, e, no, nāku hoki te, te kaupapa maroke o te rā nei i whiri. Ā, ko te kaupapa ko te reo i roto i a Kāi Tahu, ā, ko te taitara o taku kōrero, ā, he tai rere noa rānei te reo o Kāi Tahu. Nā reira, huri ki te mea tuatahi, Chris. Ā, kia mōhio mai koutou kāore au mō te whakamoe i a koutou me aku kōrero mō te, mō kā tātauraka o te reo i a mātou o Kāi Tahu. Me matakohore rawa te takata mēnā he kore mōhio nōna kai raro mātou o Kāi Tahu e pūtu ana i te taupurupuru whutupōro nei. I tēnei kahuru tau kua hipa, ā, e, ēnei kahuru tau kua hipa, hoki atu, hoki atu ka kōrero mō te mateka o te reo i te iwi o Kāi Tahu, me te mamae i waihotia nei hei maumaharataka ki taua mate kikino. Kua rakona kēhia ka taki e tīoro ana ki ka tarika o te motu. Ā, kua kī ka awa, ka maka, ka roto, me ka tai ki ka tini roimata i te aroha ā-kiri o mātou o Kāi Tahu, e matapōrehu ana ki tō mātou reo. He rite tonu te kūeneene o ētahi o mātou mō te tokoiti o mātou o te iwi e aronui ana ki te kaupapa o te 1000 kāika, 1000 wawata, arā tā mātou mahere rautaki mō te reo. Me tōna whāika nui taioreore nei, arā ko te whakaorataka o te reo Māori i Te Waipounamu, me ōna iwi e noho ana i te maru o ka tiritiri o te moana. Heoti rā, ko tāku kē e whai nei i te ahiahi nei, te rape ka whakamoe au i a koutou, hoi anō, ehara tērā i te whāika. Ko tētahi tino pātai i roto i a au anō, pēnei ana. Ahako ka tau kua hipa, ahako te tōta i te rae, me ka papa kua whakamākūkūtia e taua tōtā, ahakoa tā mātou mahere rautaki mō tā mātou reo, mō tō mātou reo, He tai rere noa rānei te tai o te reo i roto i a Kāi Tahu? Hei te tau e tū mai nei tātou ka kahuru tau te kaupapa nei o te 1000 kāika. Ā, nā whai anō aua urupounamu e kōrori ana me he ika whitirua i te puku. Nā reira, ko tāku mō tēnei wā, ka tirohia e au ka hua kua kitea e mātou i te kahuru tau kua hipa, ā, ka whakaarohia hoki te tū o te reo i tēnei wā tou, kia kite mai mena ka pari mai anō te tai i te kahuru tau kai te tū mai nei. Nā reira, kia hoki anō au ki te urupounamu i te tīmataka o tēnei kauhau. He tai rere noa. Ko te tai rere noa he tai kore hoki mai, arā, ka mate, mate rawa atu nei. Nā, kia whakaaro ake au mō te kahuru tau kua hipa. Ka kitea rā he wā e pari mai te tai, ā, ka whati anō. Ka pari, ka whati, ka pari, ka whati. Ā, kāore e tino rerekē nei i kā kaupapa i whakaarahia e mātou o Kāi Tahu ki te kōkiri i tēnei kaupapa o te 1000 Kāika. Hei tauira, i te whakarewataka o te puna reo i te tau 2000, te wāhaka motuhake tēnei i roto i te Kaporeihana o Kāi Tahu, i ruke i te honoka ki Te Taura Whiri i te Reo Māori. I whakanuia a 1000 Kāika i te whakaaro ko te puna tuatahi o te motu i raro i tēnei honoka ki Te Taura Whiri i a mātou, i a mātou o Kāi Tahu. He nui te pāti tātou, he nui te pāti, tino hariko te iwi nei mō tā mātou mahere rautaki ā-reo. Heoti, kīhai i taro, i kitea mai te puna e mimiti haere ana. Ā, i tāwekoweko ka taura here ki te taura whiri, ā, i muri mai i te kotahi tau, kotahi tau noa iho, i whati mai ka taura, i whati hoki ko te tai. I mate te puna reo. Katahi ka noho ki te tārai i tētahi waka, he waka hou, ā, i whakarewahia mai te puna reo ki te waka reo. I utaina taua waka e ōna pāhihi ki kā whāika, kā wawata me kā āwhero katoa o te tira pōkai moana nei, hei waka kawe i te kaupapa o te 1000 Kāika ki te pae tawhiti ā tua atu. Ana, ka kite mai koutou ki i ētahi o kā rauemi i mahia nei, i waihakatia nei e tēnei tira pōkai moana. I whakapeto koi te tira ki te haka rauemi, ki te whakarite kā kaupapa ipuraki, ki te tuhi pukapuka, ki te whakahaere wānaka, ā, i terea kā tai o Te Waipounamu kia tohaina aua rauemi, ā, kia kauhau hoki ki kā tarika e areare ana ki kā kupu whakaohooho. I kā tau e whā, i eke tōna rahi, te, te rahi o te waka nei, o kā tākata e tūhono mai ana ki te kaupapa o te 1000 Kāika, ki te 2000 tākata. Ā, i te mārō haere ka taura whiriwhiri i kā hāpori o tēnā rohe, o tēnā rohe. Kātahi, ka unuhia te koremu, mōhio koutou he aha te koremu, mēnā kei roto i te, te tāwhū, nā, ka unuhia te koremu, ka rere atu te wai, pull the plug, tērā, ka unuhia te koremu, ā, te puru rā, āe, um, o te waka rā, Ā, i a mātou e rere ana i tai, me he waka tuku noa ki tai. I whakakorehia, i tērā whātau i whakakorehia te wahaka o te reo i te Kaporeihana o Kai Tahu i te tau 2005. Nā ka kaiārahi o te iwi tonu tērā whakarite. Rima tau noa nei i muri i tōna whakarewataka. Nā reira ko te puna reo tērā, ana, Ka pari mai, ka whati. Ko te waka reo tēnā, ka pari mai, ka tuku noa. Nā, i tērā wā he nui kā roimata o ēnei kuia nei a māua ko Charisma ki te tai e rere atu ana, me taku pouri mō te kore tautoko o te iwi i te kaupapa. Kātahi ka riporipo mai anō te tai. Nā, ehara i te mea he mea rarahi aua karekare, aua riporipo, ehara. Kahore rā mō te eke karu, mō te kaukau, mō te whakahekeheke i te tai. Heoti rā, i a ia e, i a ia tonu tētahi tohu o tētahi karu nui, ā, e whai mai ana. Koira pea te whakaaro. Nā, i whānau mai ētahi kaupapa hou. Ko ka manu kura o te reo, ka kāika reo, parikārakaraka tēnā, ā, ko whakatipua, whakatipuraka reo, generation reo tērā, i puta mai ētahi whaka, e, e kōpae whitiāhua, he awheawhe mō te whakatipu i kā tamariki reorua, ā, i whakahouhia te, te wāhi ipuraki. Ko ēnei kā mahi i mahia e te huka e kōkiri ana i te kaupapa i a Kāi Tahu. He maha kā hua i puta mai i ēnei mahi. Ā, ahako he rerekē te huka e kōkiri ana i te kaupapa, ko te whāika tonu o KMK te whāika matua. Ekari ko te pātai ia, mēnā i te rahi ēnei mahi ki te whaka, ki te whakakau i te mātuturu o te wai kia hīrere rānō, ā, ā tōna wā ka waipuketia te whenua e te kaupapa nei? Kia āta tirohia e tātou tētahi o ēnei kaupapa. Ā, arā, tētahi i kitea nei e koutou, arā, ko te parikārakaraka. I, tīm, i te tīmataka o tēnei kaupapa, i rakona ka taki a Hine Aroaro te pari i te motu. Anō nei ko te hau e kōrihi mai nei. He māmā noa iho kā whāika o ēnei wānaka e kīia nei ko pari, ka pari kārakaraka ka ikoa tonu o ēnei wānaka. Arā, kia whakaako i te reo o Kāi Tahu me āna kōrero, āna whakataukī, āna kīwaha me ōna kōrero nehe. Ki tētahi huka matatau nō Kāi Tahu e pīkoko ana ki ērā mātauraka. I haramai ētahi i Te Ika-a-Māui, tae noa ki kā tai maha o Te Waipounamu, ā, ki te whakakaitahu i tō rātou reo. Ā, ki te wānaka, ā, ki te wānaka tahi hoki. Ka tahi tau, ka 2 tau, ka itiiti haere ka tākata i ka wānaka. Ka 3 tau, ka tītaha te waka i te rerekētaka o kā taumata reo o te huka i haramai nei. Me te tū kore, me te, me te kore ū o ētahi ki te roaka o te wānaka. Ā, ka 4 tau, ka mutu te whāwhai, te whawhai atu ki tēnei au, i whakatau ki te tuku anō i tēnei kaupapa ki te tai o Rere, ā, ki a Aumoana, ki a Aumoana rānō. Nā, kāore e kore kei te noho mai koutou me te whakaaro, he rite tonu tēnei āhuataka o Kāi Tahu i ēnei mahi, he harore rakitahi. Ka ara ake, ka whakarewahia, ka nui te pāti, ka piko atu arā, katahi ka whati, ka hika, ka whānau mai anō tētahi atu whakaaro. Tērā pea koira hoki te whakaaro, tau atu, tau atu i te pērā. Ā, koutou, he tika hoki tērā whakapae. Ekari ia, ahako ēnei tai whawhatirua, ka taea tonutia te haumāuiui o ka mahi nei te kite atu. Ā, ahako he iti ko te kopa iti tērā o Raureka. Nō te tīmataka o te kaupapa o Ka Pari Kārakaraka i whakaritea te whāika kia whakakī i te kete mōteatea a Kāi Tahu ki kā waiata hou, nā reira ia wāhaka o te tau i ākina aku akoka o Kā Pari ki te tito waiata, tito whakataukī, tito pepeha hoki. Tērā pea ko te paki, pakirēhua i a koutou, o, mā tēnā ka aha. Ehara i te mea ka ora te reo o Kāi Tahu i ēnei waiata, ahakoa te ataahua o ka kupu me te reka o ka raki. Ā, ka tika hoki, ko tā mātou kē i whai nei ko te tito waiata hei whakakaha ake i te tuakiri o Kāi Tahu tonu i ka hui ā-motu, ā, kia āhei hoki ka rakatahi e whakarīaka koi ana ki te hāpai ka tikaka i ka, o ka marae o Te Waipounamu, te whakamahi a rātou ake waiata e whakaāhuatia ana ō rātou ake whakapono, ō rātou ake wawata. Nā, i whakarite au i tētahi kōrero mō te, te āhuataka o te reo o Kāi Tahu, ekari i ruka anō i te poto o te wā, ka whakarapopoto au i tēnei kōrero. Hoi anō, ko tēnei mea te reo o Kāi Tahu e kōrerohia nei, ehara i te whaka-k nō iho i te reo. Ahako te pōhēhē o wētahi, ahako taku mahi whakararu nei i te kuia nei me aku rotarota, ehara i te whaka-k noa iho. Koi pōhēhē tātou koira te mita o te iwi. Ekari ko ka whakataukī ā-iwi ērā, ka kīwaha ā-iwi, ka pepeha, ko ka kupu ake o te iwi tonu, ā, ko ka tikaka rerekē hoki mō te, mō te whakamahi i te kupu. Ko tērā te whānau o te mita. Nā, koira hoki ka whāika o mātou nei i roto i tērā kaupapa o Parikārakaraka. Nā, i te tīmataka i whakarite mātou, ana, kia ako ka akoka o Kāi Tahu, kia 100 ka kupu Kāi Tahu, kia 12 ka whakatauki, kia mātua mōhio rātou ki ētahi whakatauki ana, Kia kore matakohere mai te, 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 te kiteko o te kanohi, mena ka whakahua tētahi mea o Kaitahu ake, ā, kāore tētahi te paku mōhio he aha te aha. Nā reira i whakawhāti mātou ētahi whāika mō te kaupapa rā. Ka mutu, ana, ka, ka kī atu, ka kite atu, mā te tito waiata tonu, mā te tito haka, ka ea mai ēnei, ka kite mai, ka whakaora mai ēnei kupu Kaitahu, ēnei kōrero Kaitahu. Nā reira kei te kite atu koutou, ā, i ētahi o ka waiata i titoa i, e, e, e ka akoka tonu o, ka, o tēnei kaupapa i roto i te 4 tau. Arā, mātahi a te tau, he mōteatea tērā e whakamārama ana ka waha ko te tau o Kāi Tahu, he rerekē, he rerekē te, te tauhou o Kāi Tahu, o, o, o Kāi Tahu i Te Waipounamu, ko tā mātou kē ko mātahi a te tau, arā, ko te. Ko te pi, ā, ehara i te pipiri, te mea whai muri mai te pipiri, ko te hōngongoi kē tērā. Nā reira, ko Mātahea te tau, ā, te, te tīmataka, nō muri mai i a koutou. Ā, oh, e, i mua mai, ko te Haratua kē. Nā reira, ka haere pēnā, māmā noa iho ki a Kāi Tahu, Mātahea te tau māruarua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, kahuru, ana, ka pērā. Tino mōhio ka tīpuna o Kāi Tahu. Koe anō, i, um, i tito anō tētahi, Te Rea Te Waka, he momo keri, ā, ētahi uriuri, he haka, he haka hoki i raro i a Timoti Karetu hoki, ā, i tērā wā me ana akiaki a mātou ki te whakautu i kā kōrero i roto i a Makore, arā, kia tū kaha anō a Kāi Tahu kia kaua e whakamā mō ērā hītori, e, e, ka hītori i, i kōrerohia e te, e te taua nei. Ā, he waiata taki tēnā, ā, he, he uriuri, kua kōrero kē mō te uriuri, he pātere, he momo mōteatea, ā, he waiata kahau hoki. Nā reira, i roto i tērā 4 tau, koira ka waiata i titoa e mātou. Ka mutu, ka noho ki te tito whakataukī, i ruka anō i ka mahi tuhituhi nei, kia kaua e waiho ki ka whaka, whakataukī o mua hei rahika mō te katoa. Ekari kia noho tātou i ēnei wā ki te kapo whakaaro, ki te tito i te kōrero, tito i te, te kōrero i ruka anō i ka āhuataka ka kitea e tātou i tēnei wā. Nā reira, kia kite atu i ētahi, i hoatu au, haere Chris, i, i hoatu au ētahi kupu ki aku akoka, me te akiaki i a rātou ki te tito whakataukī. Ana, ka kitea mai ētahi. Ko te kupu, ko te ahi tāpua. Ana, he, he ahi whakatūpato tēnei i te huka. Nā reira ko tērā te whakataukī, oi, ko tērā te whakataukī kitea. He ahi tāpua kua kitea kia mataara me tarika rahirahi. He kōrero tērā mō te reo. Tātou, kua kite i te mate haere tō tātou reo i roto i a Kāi Tahu, nā reira, koina te ahi e whakatūpato nei i a tātou, kia mataara. Kia kite i tētahi atu ao, i, ho, i tuku au ki aku akoka te kupu ao mō, mō, ā, kia aohia nei, kia, kia koko mai ki ō rikarika tonu. Anā, ko tēnei te whakataukī i titoa e rātou. Me ao, ā, aohia ka purapura a rātou mā kia tūperepere ki Waika. Ko Waika te kupu Kāi Tahu mō māra, anā, ka kite i te whakamahi o tērā kupu, he tino Māori hoki te whakaaro. Ā, he kōrero tēnā, aohia ka tikaka te reo o rātou mā, kia kaua e waiho ki ao kē, ekari kia matomato ana te tupu o tō māra i ēnei rā. Anā, haere tonu, haere tonu, ka pau te wā i a au mēnā ka kōrero i te katoa, ekari, anei tētahi atu, haere ki te mea, ai, ka pai. Kārearea, well, kārearea tētahi kupu mō te, mō te uh, poroheahea nei, ne? Ki a mātou, ko te kārearea, te mutuka kē mai o te kārearea. Ko te kupu pōraki ki a mātou, ko te kaha ki te rapu i tētahi mea. Mēnā kua karo i a koe ō kī, āe, kei te pōraki au ki aku kī, arā, kei te kaha rapu au i ō kī. Kari haramai ki te ika a Māui, ka pō, pōhēhē te katoa, kua pōraki kē koe. Nā reira, ko tāku, ko tāku ki, ki aku akoka, tēnā, kia kaha ki te whakamahi i tēnei kupu, kārearea, he tino kupu a Kāi Tahu. Nā reira, ka kite mai ētahi i a tātou e haere ana, ana, tirohia, ā, te tau o te whare o Māui, ko te Daddy Long Legs. Whakatika te whare o Tahu, koi kītia te tatau o te whare o Māui. Nā, ko te tikaka o tērā, kaua e waiho ō tātou whare hei whare pūkāwerewere. Ekari, i ruka i, i roto i te whakatauki tonu, ka whakamahia te kupu ake o Kāi Tahu. Nā, i te pēnei mātou i roto i te pari kārakaraka a haere tonu, i, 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 i whakaaro nō au kia kite, kia kite mai koutou ā, i ētahi o kā hua i puta mai, ahako te, ahako te tokoiti o te rōpū, ahako te taumata o te reo, he Māori tonu te whakaaro, ā, ka taea tonutia e tētahi rōpū iti ēnei tūmomo mahi. Anā, well, āe, ataahua nē, torohī. I, i, i whakaaro noa au, he tino kupu ki kā māmā me kā pāpā, me, me mōhio he aha te kupu. Nā, waha torohī, kupu rukea. Kāre e roa i mau rāia tērā kupu, e, ērā, tērā whakatauki i wāku. E, he pai tirohia te mea i raro. Ko te tui au, ko te, he, he keha ki wētahi, nē. He aha ki a, ki a koe? An, uh, Ko tū he poropiti. Ana, nā reira he tui au ki a Kai Tahu mō tērā momo kārara patu i, i ka mea o Te Ika Māui. Um, nā reira, tui au ki ruka, mākeokeo ki, ki raro. Ahako te māmā o te tirohaka, ko te kaupapa nei, ki te kore o tātou, ki te kore o tātou rakatira, kaiārahi nei, i te ārahi tika i te iwi, Mena ka pekepeke anō rātou, pekepeke anō rātou, anō nei he tui au i tētahi kapu, tēnā, ka raru hoki te iwi o raro. Nā reira, he kupu whakatūpato tēnei ki ka rakatiro o te iwi, kia tika te tirohaka, kia tika te arahi i tō iwi, ā, koi mākeokeo, ana, ko tēnei te mākeokeo, te mamae, te, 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 kia rapirapi koe i tō kiri. Nā reira, he kōrero, ekari he, ka kite mai koutou he Māori tonu te, te whakaaro. Tēnā, ka haere tonu. Nā reira, ahako aku māharahara, um, te māharahara o te kuia nei, tēnei nā, um, kua kuia nei, kua kuia au i ēnei mahi, kia mōhio mai koutou, uh, mō te whakamoetaka o tētahi atu kaupapa pēnei, pēnei te kaupapa o te parikārakaraka, me te whatika mai o te tai, i te hokika o mahara ki kā hua i puta mai i te tokoiti i ērā tau, I whakamāurutia nei taku manawa. Heoi ko tōna māuru nei. Mate atu he toa, ara mai he toa. Whati atu he tai, pari mai he tai. Ā, ko te kura reo tuatahi o Kai Tahu i tēnei tau i te marama kua hipa, te tai i pari mai. I te tīmataka, kāore au i te whakaaro he rerekē tēnei o ka hui i ērā tini hui i tutū i te kahuru tau i raro i ana i ōna tini ikoa, arā, he hui reo rumaki, he wānaka reo, ko Kiakurapa te ikoa o tētahi, ko Parikārakaraka anō tērā. Heoi, ehara i te haka he wānaka nō tēnei, me taku ohorere hoki. I te mea i kite atu au i tētahi āhuataka tauhou katoa nei, autaia katoa nei ki ahau i taua hui. Mena kāore koutou i te mōhio kei hea Awarua, nau mai ki te ao o Pūrakiaho. Neke atu i te, bluff, tātou bluff, um, neke atu i te 60 kā tākata i tae atu, me a rātou tini tamariki, tini tamariki nei, ana kei te kite atu. Nā, koira te wā tuatahi i taku oraka i kite ā-kanohi atu i tētahi meneka kaitahu pērā rawa te rahi e kōrero Māori ana. Ao noa, pō noa. Ā, ehara i te mea hoki ko ka pakeke noa iho. I te kōrero Māori ka mātua ki ā rātou tamariki, i te whawhai, i te para, i te waiata tahi ka tamariki ki a rātou anō, i te tohe, i te amu, i te taki hoki. Ekari ko te katoa i roto i te reo. Me tētahi atu āhua, me uaua ka kite i Te Waipounamu, tēnā, kua kore kitea nei e au i mua. He tuatahi ki a au, arā ko tētahi rōpū kaumātua o Kai Tahu e kōrero Māori ana. Haere tonu, Chris. Nō Kai Tahu te katoa. E noho tahi mai ana, a, haere tonu. E noho tahi mai ana i a mātou i te wānaka. Haere tonu. Nā, he tika kia whakamōhio atu ki a koutou, ko te katoa o aua kaumātua, ana, koira, ko te katoa o aua kaumātua i tipu ake i te reo i roto ia i ētahi atu iwi o rātou. Heoi ahako tērā i te ika pahi mai i raro i tō rātou kaitahutaka wānaka ai. Ka mutu, Ka mutu mai te ataahua o tera kiteka, me he whakatinanataka tonu o aku moemoeā. Ka kā whakapaparaka e toru o Kai Tahu e kōrero Māori ana i te hui kotahi. He wā tuatahi ki a au i taku oraka. Kaumātua mai, pakeke mai, tamariki mokopuna mai. Kāti rā, kia hoki au Kia hoki anō au ki taua pakirehua, he tai rere noa te reo i roto i a Kai Tahu. I te tīmataka o taku tuhika, i whakaaro ake au ki te āhua o te puna, me he, me he mea he hākere, he hakore, he hēmaka rānei, ana ka kite koutou he aha te tikaka o ērā. I te whakapai atu au i te tīmataka, kua hēmaka, kua hēmanga. I te mea ko te nuika o te iwi e noho koikore tonu ana. Ahako a mātou karaka hāparaki atu, Aha ko te aha, ko rātou tonu ērā, arā te mātotoru o Kāi Tahu, e tū te ihu, huri tuarā, koikore, arokore tērā huka. Te, ma, te nuika o Kāi Tahu kāore anō kia paku aro mai ki tēnei kaupapa. Ā, me te pātai i au anō, ka pēhea rā tētahi tokoiti e whakawai ana, e whakapoapoa ana, e akiaki ana rānei i te tokomaha kāore e hiahia ana ki te nuku, ki te paku oreore rānei. Heoi, nāwai, nāwai, i mutu ka kutu kuia o te kuia nei, ā, i whakaaro au, tērā pea, kei te hakere kē te puna. I ruka i ka haumāuiui o te huka i whakariaka koi i ēnei 15 tau kua pahure. Ka mate te reo, ka ora rānei, ko wai ka hua, ko wai ka tohu? Heoi, ko te āhua o taua puna, kei te au moana tonu te tikaka i te mutuka. Nō muri rā nō au ka toko ake te huatau, tēnā, kua hakore kē. Kua kitea tētahi huka tamariki e tipu ake ana me te reo Māori hei reo tuatahi mō rātou. Kai te pakari te tū o ō rātou mātua, ā, he upoko māro hoki te āhua o ērā mātua. Ā, i te wiki kua pahure nei, i tū whakahīhī katoa a Kāi Tahu i te whakapōtaetaka o te Panekiretaka. Kia kite atu i tētahi tokowhā o Kāi Tahu, koi pōhēhē nō Ngāpuhi te mea i tērā taha, um, tētahi tokowhā o Kāi Tahu kua eke panuku, eke takaroa i tērā tino kaupapa o te reo. Ka mutu, he whanauka anō i muri i a rātou e pōwhiritia ana ki te rakapū hou. Hoi koi pōhēhē koutou, kei te whakaaro au ka ora te reo o te iwi whānui i tēnei toko iti e kāo. He tai rere noa, mō te nuika, āe. Ekari mō te tokoiti e kaha mau ana ki te kaupapa, ka noho hei kauere i te ākau roa. Ki te noho rātou ki te whawhai ki te tai roa, tai nui, e, kāore e roa ka whati te tuarā, ka toromī hoki ko rātou me ā rātou tamariki. Heoi, mēnā ka noho hei kauere ki te wāhi whāiti noa o te takutai, ā, ka mahi kātahi ki te whakapakari i a rātou anō, ka ora te reo o Kāi Tahu i a rātou me ō rātou uri. Ka mutu, ina tūpono tētahi ki tōna wāhi o te moana, tautau ai i ōna taotao, Ka mau, koina te mahi o te tai, o te, te waha ko te tai o te kauere, he rip, nē. Ka haramai rātou, ka tuku noa mai, ka taotao o ka waewae ki roto, ka mau i a mātou, ana, ka kūmea ki tō mātou taha kia mahi tahi ai. Ka mutu, ina tūpono tētahi ki tōna wāhi o te moana, ka mōhio, kāre roa ka mau i a tātou. Ā, he, he āhotaka anō o te, o te kauere. Mehemea ko koe tērā e haere ana ki te taha moana, ka mōhio koutou kei hea ka kauere i ō koutou takutai. Ka pēnā hoki mātou e whakapau kaha ana i roto i te reo o Kāi Tahu. He maumau wā te tukituki o te upoko ki te pātū kore neke, mehemea ko te rahika o Kāi Tahu tērā. Heoi anō, ā te wā, ka mōhio rātou kei hea mātou e takoto ana i tērā ākau. Ka mōhio rātou kei hea te kauere i te takutai. Nā reira, mehemea ka hia rātou ki te haramai ki te ao o Marama, te ao o Pūrakiaho, tēnā, ka pōhiritia, ka karakahia, ka hāpaihia. Ekari, i roto i tēnei 15 tau, kua pau te hau o ēnei kuia, arā, nā reira au i kī ai he kuia, kua pau te hau ki te whakawai i te huka e tū ana te ihu e huri tuarā ana i te kaupapa o te reo. I ruka anō i tō rātou pōhēhē, kuare. Ahakoa kei te koroi mō aku whanaunga tonu. Nā reira, ka pēhea a Kāi Tahu me tōna reo i te kahuru tau e tū mai nei? Ka pari mai anō te tai ki a mātou e aro nui ana ki te kaupapa, ā, ka tukuna iho te tino taoka ki ō mātou uri, ā mātou mokopuna? Āe, ekari tonu, ki te rahi, ki te rahika o te iwi, ā, ki te, oi, ki te rahika o te, mehemea kāore te rahika o te iwi e aro mai, mena kāore rātou e mataara, mena kāore rātou e matike mai ki ruka, ka karo tērā āheitaka i a rātou, ā, ka noho ō rātou uri hei papa. Tēnā, hei whakakapi i tēnei kauhau, ka hoki anō au ki kā kupu i whakaritea mai e aku akoka o kā pari kā, o te pari kārakaraka whakamutuka i te wiki kua hipa. Ko te waiata nei he wero ki kā kaiārahi o tō mātou iwi o Kāi Tahu, ki te ārahi tika i te marea. Ā, kia haere mai ki te ao o Pūrakiaho. Mā reira rātou e kite ai te tino taoka o, te tino taoka kei ō rātou kapuka rika. Mā reira rātou e hāpai te whakaorataka o te reo Kāi Tahu mō ka whakapaparaka e whai mai ana. Tātou mā, ka ora te reo i aku tamariki, ka ora te reo i aku mokopuna, nā te mea me whakaroko mai aku tamariki. Ā, ekari, tē taea te tokoiti, te tai nui, te whakakau, te whakahuri, mena kāore he hiahia i roto i tērā tai. Nā reira, anei ka kupu o te waiata. Kei te pai, koutou e mōhio ana mai kia, kei te pai koutou i Waikato kare au, kare au te waiata. Hoi anō kia kite mai, ka kupu. Kia matike, kia mataara. Me tarika rahirahi, arā, kia, me whakaroko tātou. He ahi tāpua kua kitea i kā kaokao, i kā raorao o te waka taraia e Tūterakiwhāno, arā, i Te Waipounamu. Tūiau ki ruka, mākeokeo ki raro. Nā reira he kōrero tērā ki kā kaiārahi o te iwi o Kāi Tahu. Ki te kore rātou e whakatika i a rātou, ka raru hoki ko te iwi kai raro i a rātou. Kai te tītaha te hua o te waka, ko te hua o te waka ko te pou pupuri nei te rā o te waka, koina te kupu o Kāi Tahu. I te waha torohī, nā, kua maumahara koutou he aha tērā nē, ka pai. E kore nei te ua e tākina e te awa, koina tētahi o ka whakatauki o ērā akoka. Mehemea ko te awa tēnā, kāore te awa e tāki, e tāki atu i te ua, ka tau noa mai te ua ki roto i te awa. Nā reira ki te pōhēhē ka rakatiro o Kai Tahu, ka tau noa mai ēnei taoka o tātou kia, ki a tātou me te kore aha, o tērā pōhēhē tērā. Ka mutu kē mai te kārearea, pōkaikaha ana tō kāhui e. Whakatikahia te whare o Tahu, kauraka ko te pā takitaki, ko te takitaki ki a mātou he taiepa, kaua e whakatū Kai Tahu i te taiepa, kia noho taratahi koe, arā, kei waho rā a Māori mā e mahi ana i te mahi ekari ka noho tātou ki a tātou anō, kaua ko te pā takitaki. Kua paia te tatau, arā, kua katia te tatau, he kīwaha anō tērā o Kai Tahu. Mū i te ao, wahakū i te ao, mū i te pō. Ka noho ki te pērā tātou, ka noho ko ka tatau o te whare o Māui, ana, he uhuka reokore tō mutu e. Ko te uhuka he takiaue, oh, he takiaue he kupu anō a mātou, mō te tangihanga. Nā reira, ki te pērā Kai Tahu, he tangihanga reokore, kāre he karanga, kāre he waiata, kāre he whaikōrero i tō tangihanga. Koina te kōrero, he uhuka reokore tō mutu e. Kai hea rā aku manukura i te āwhiotaka o te wā? Kai te kotiti te āwhā, kai te ua te āwhā, ko te, ko ēnei ētahi kupu whakarite a Kai Tahu mō te kino o te whiu o te āwhā i Te Waipounamu. Ā, he kōrero tēnei mō te āhuataka o te reo i ēnei wā, arā, he wā mōrearea mō tātou, mō tō tātou reo. Huruhuru hinamoki, ko te hinamoki ko te kiwikiwi, uh, well, he āhua pako kē um, ōu, heoi anō, um, ko te kaumātua tēnei, arā, huruhuru hinamoki, ahako kure mai, ko te kure, arā, ko te, he kupu Kai Tahu mō te āhua o te rīwai tonu, arā, kua, kua kurehe katoa. Ahako kure mai, ahako kua kite mai ka kurehe i te rae, nā, me aro papaki koi tai rere e, me paki tonu ki ka pari o te whenua koi tai rere noa. Kia tama tāne ki te riri, he kōrero tēnei a Kai Tahu kia kaua e haere koikore nei ki te whawhai. Ekari kia tama tāne ki te riri, koi noho tō rahi hei tāwai, koi noho a Kai Tahu hei kaupapa katakata mō te ao i te kore mahi. Arā, he puna raka, ko tēnei te puna tātou, ko tēnei wahaka o te rika, ko te puna, ā, he puna raka e kore e whati. Ana, koira hoki tētahi o ka whakatauki i titoa e aku akoka, he puna raka e kore e whati. Aohia ka purapura o rātou mā, kia tūperepere, kia matomato tō māra. Arā, te māra mō ka whakatipuraka e heke mai ana. Hauwaka ki ruka, ko te hauwaka, ko te tō, tō, toi mā, ā, tōmairangi. Hauwaka ki ruka, haumako ka raro, ā, ki raro, arā, ka matomato ana te tupu. Ka tīhou te raki, he koro tēnei mō te, he ao anō e haramai nei, he rā anō kei tua, ka tae mai tētahi wā māhea mai te raki. Nā reira, ka tīhou te raki, ka ohu, ko te kupu ohu, ko te mahi tahi, meheme ka ohu, ka ora te reo o tō iwi e. Nā reira, ahako ka whati mai te tai, ahako ka pari mai te tai, ko tēnei tētahi tauira i mahia mai e aku akoka i roto i te wā poto nō iho nei. Nā reira taku whakapae, meheme ka whakapau kaha, meheme ka whakapeto te koi, mena ka, ka roko i te koiko o te kākau ki tō tātou kaupapa o tō tātou reo, ko tēnei te taumata ka taea, ka taea hoki tō tātou reo te whakaora, hoi anō me mahi tahi te katoa, ki te kore ka ora noa te reo i roto i tērā rōpū e whakapau kaha ana, kāore e ora te reo i roto i te, i te katoa. Te pai hoki o te paipa o taku taha Airihi, i whakarapopoto au i te kōrero kotahi hāora te roa ki te hāwhe hāora, nā reira kua, kua, kua ea aku nama ki tēnei taha. Ā, kia koutou mā, koutou e kaha whakaroko ana ki te, ki ka pahupahu o tēnei, koutou e, e kaha ana ki te whakaroko ki, ki ēnei k katoa, whakararu nei i a koutou, mōhio pai au kei te whakararu nei i te iwi, hoi anō, mō tō koutou manawa nui, ā, ki te whakaroko mai, ā, kia tuku mai, kia rarahi mai ka tarika i tēnei ahiahi, ā, nei rā te maioha, te, te whakamiha atu ki a koutou, Koutou e noho tawhiti nei, ā, koutou i, i, e, e noho ana i te, te taha o tērā awa rokonui o tātou, ā, tae rawa atu ki ērā atu wānaka kua piri mai, me te huka e whakamahana nei i tēnei rūma, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora. Ā, tēnā koe, e te hoa, e Hana, nei rā ngā mihi ki a koe. Me kī au, ka kapo atu au i ngā, i tētahi o ngā whakataukī o Kāi Tahu me aro papaki te whiu. Nō reira, nei rā te mihi atu ki a koe. He waka eke noa, ā, nō reira, ka mihi ki a koe. Ka whakakapi au i tēnei wāhanga, ngā mihi ki ngā kaikōrero, ki ngā tohunga o te kī, o te kupu, nei rā te mihi atu ki a koutou katoa. Ki a koutou katoa e noho mai i ngā, ngā whare wānanga, ka mihi. Hoi anō, ā, ka whaka, whakauru tēnei, tēnei hōtaka ki www.teipukarea.maori.nz, ka, te katoa o ēnei kōrero, ā, kia kore ai ētahi e, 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 e mahue mai ki waho. Nō reira, Ā, kei reira, kei reira tēnei, tēnei mahi. Ā, nō reira, ā, kāti ake i tēnei wā, ka whakairi ake te kete kōrero ki ngā pā tūwatowato o te hinengaro, o te ngākau, o te whatumanawa, kia mahea te hua mākihi ki tēnei papa tītoko ai ngā rangi ka maea, tūturu whakamaua kia tīna! Tīna! Te manu e! Kua tau.